Takiego Dynkmala, bo to krzyż Dynkmal, to chyba, że jeszcze nie widział. Witamy Was ze ostatniego filmu o Raciborzu. No nie są my genau we historycznym Raciborzu, zaś będziemy penetrować dziedziny. Dzisiaj Sudoł, Studzienno, Proszowiec i Miedonia. No i tak jak we ostatnich filmach, prawie we każdym filmu była i dzisiaj też je Natalia Klimiaszka, a jej działalność macie podlinkowaną we opisie filmu. No i prosimy Was, słuchajcie, abonirujcie mój kanał, knefel, subskrybuj, dajcie jakiś komentarz do zasięgu, łapka do wierchu. No i widzimy się teraz do końca feriów, taka zmiana, co 2 tygodnie w piątek o 6 na wieczór, a tak normalnie co tydzień w piątek o 6 na wieczór. Witam też nowych widzów, no i jeżeli też na Facebooku, Instagramie Śląsko Rajza, polecam się, jadymy. Miedunia, po niemiecku Niedane. To Stadtteil Raciborza od roku 1977. Dziedzina lokowali we 13 albo 14 stuleciu. W Abstimmung 20 marca roku 1921 54,8% personów było tutaj za Polską. Jednakoż place te zostały w Reichu, w ramach nowej prowincji Oberschlesien, co powstała we większości na placach dawnego Regierungsbezirk Oppeln. Studzienno, po niemiecku Studen, to Stadtteil Raciborza od roku 1927. Dziedzina zmiankowali po raz pierwszy w roku 1258. W Abstimmungu 20 marca roku 1921 we Studen 59,8% personów welowało Niemcy. Place te zostały w Reichu, w ramach nowej prowincji Oberschlesien, co powstało w większości na placach dawnego Regierungsbezirk Oppeln. Sudół, kiedyś Suchodół, po niemiecku Sudol. To Stadtteil Raciborza od roku 1977. Kiedyś przynależał do gminy Krzyżanowice. Dziedzina zmiankowali po raz pierwszy w roku 1335. W Abstimmungu 20 marca roku 1921 we Sudole 62,2% personów welowało Niemcy. Place te zostały w Reichu, w ramach nowej prowincji Oberschlesien, co powstała w większości na placach dawnego Regierungsbezirk Oppeln. Proszowiec jest związany ze Starą Wsią, toż kupnijcie sobie do filmu o tej tajli, co by posłuchać co nieco. We wszechobecnym cenzusie z roku 2021 we całkiem dzisiejszym mieście Racibórz 9,24% personów welowało, zadeklarowało śląską narodowość. Niemiecko zadeklarowało 2,72%. Jedni wpisali 2 narodowości. Nie wiem genau, jakie były wyniki we dziedzinach, co dzisiaj nawiedzimy. Place te leżą we prostej linii kole 70 km na zachód od Katowic. A nasza rajza napoczynamy we Proszowcu, tak richtig mogliśmy o tej dziedzinie porozprawiać przy Starej Wsi, a kto nie widział filmu o Starej Wsi, skąd Natalia tak richtig pochodzi, no to kupnijcie sobie tam, naprawdę dobry film, tak jak i insze. A co my przy krzyżu na Krojcoku we Proszowcu? Ja genau, ten krzyż, no jak widać, jest ufundowany przez Józefa Wyciska, ale w zasadzie na mapie żech znajdła, że jest to krzyż opisany jako krzyż Krzysztofka. I warciłoby się w ogóle wspomnieć o tym, kto to był Krzysztofek, bo Krzysztofek to jest taki nasz tu raciborsko taką postać, kero takie żarty se stroiła z różnych rzeczy i padła też ofiarą reżimu nazistowskiego w latach 40. On zginął za te swoje właśnie wice w obozie i te jego wice polegały na tym, że na przykład Christoph ist ausgezogen, ja, że nie płacił mity, nie płacił czynszu ganz długo i potem go ktoś tam chciał wyeksmitować. No i on powiesił taki transparent, Christoph ist ausgezogen. No to wszyscy myśleli, Christoph se wyprowadził, tak to po niemiecku by musiało brzmieć, ja. Ale Krzysztof siedział w tym mieszkaniu i był ausgezogen, czyli zebleczony, rozebrany, ja. Albo na przykład kiedyś, no za ten żart podobno trafił do obozu właśnie
kiedy stał przed jakimś geszeftem i tam była lada i na tej ladzie stał bild od Hitlera. No i on powiedział przed tym sklepem stojąc, przed tym geszeftem, jo cię kupia. I no tak długo to godał, aż właśnie ktoś go tam zgarnął, nie? Ze policai i wysłali go potem do obozu, w którym właśnie zginął. No i teraz jest taka inicjatywa, żeby temu Krzysztofowi, bo on się tak richtig Hugo Christoph nazywał, żeby mu właśnie wystawić jakieś takie pamiątkowe pomniki. Proszowiec to tak richtig dzisiaj przynależy do starej wsi, nie? No w zasadzie nie ma ja to to... administracyjnie wydzielono dziedzina. Przynależy do farności świętego Mikołaja. Nie ma tu ekstra kościoła, pra? Nie ma, no. No ale ludzie, co tutaj kwaterują od lat, wiedzą, co takie coś ich tutaj jest. A my są na wale przy Łodrze, co tutaj mamy. No tu mamy Odra w dole, ja, a sam jest za nami, za Sebastianem, a przede mną jest oczyszczalnia ścieków. Zajechaliśmy genau do Miedonii i sam jak widzicie za mną jest taki folwark jeszcze dawny, na pewno jeszcze w użytkowaniu jakimś częściowym. No i ta Stadtteila jest tako bardzo mocno Bauerów, Häuslerów, ja gospodarzy mieszko. I to jest taka Stadtteila właśnie na keresę gospodarzy moc. No i sam też za moc nie ma, jest też właśnie Miedunia podlego pod kościół w Starewsi i tu wam pokorzymy dom formacyjny też. Teraz my są genau przy diecezjalnym domu formacyjnym w Miedunii. Spytacie się, czemu to jeszcze takie coś działo na takie wsi, skoro to jest podległe pod Starowieś w zasadzie. No ale sami kursy do narzeczonych są i różne rekolekcje i nawet nabożeństwa. Znaczy są tu msze co niedziela. Normalnie funguje tutaj kaplica, choć administracyjnie przynależy to do farności świętego Mikołaja we Starej Wsi, co my go dali we Tajliku, po Starej Wsi genau. No a powstało to w roku 1991. Budynek, tak myślę, będzie, no nie wiem, ili to będzie z komuny, albo jeszcze przedwojenny, raczej to z czasów komuny. No i teraz chyba w kościół jedzie, genau, jakiś parosz, no i jadymy dalej. Dotarliśmy do Studziennej. Ja i genau tu se wele my są drugi numer 45, druga krajowa numer 45, to jest główno taka arteria w Raciborzu, którą się poruszałem, porusza się od właśnie Opola aż do Czech. I właśnie też idzie powiedzieć, że dzisiejszy ten Tajlik to jest taki, te wszystkie dziedziny, właśnie Proszowiec, Miedonia, Studzienna i Sudół, je właśnie wszystkie łączy to, że przebiegło przez nie ta druga krajowa numer 45. No, do czeskiej, do Śląska pod czeskim kierunkiem, tak richtig ona leci do Czeskiej od Republiki. Opola no, do Czeskiej Republiki. Bo Czechy no to są historycznie tak godą, no to są dali, ja? Praga i tak dalej, a to leci tak richtig na Śląsk pod czeskim kierunkiem. A tutaj mamy taki ruch, no fest ruch, bo droga trochę jest zatamowano z kuli tego, co jakoś punć idzie, tako mało punć, coś żech czytał. Tu tako lokalno to jest jakoś pójść z jakiegoś tam kościoła. I ona Mariańskie też widziała dzisiaj ze okien, widziała właśnie z Finstra, że jakoś punć idzie właśnie chyba z Ostroga do Matki Boże. A sam zaś chyba, ja nie wiem, to jest chyba sam stąd ze kościoła ze Studzienne, zaś chyba idą właśnie od Matki Bożej. Ja nie wiem dokładnie, ale... No, przebleczeni są jeszcze, no wiadomo, też ministranty i tak dalej, ale jeszcze w jakieś czerwone szaty, no i kierują ruchem. Za nami kościół Świętego Krzyża, rzymskokatolicki kościół powstał tu w latach 1906-1907. Jak widzimy jest to no, gotycki sznyt, no i przód pod wezwaniem świętego
Jana Nepomucena. Farność tu je od roku 1929. W 1933 roku rozbudowali kościół o transept i dali też nowe prezbiterium. No a w roku 1935 zaś konsekrowali i no już nie pod wezwaniem świętego Jana Nepomucena, a pod wezwaniem świętego Krzyża. No ciekawe czemu. Nieczęsto mamy tak, co te wezwanie się pomienią i tak richtig, no to był ten sam kościół, nie zbulili i no przebudowali. No i z tego co wiem, też księgi parafialne, jakże przeszukiwała ze Stare Wsi akurat, to było też student też pisali właśnie, więc tu musiało to też jakiś czas temu przynależeć właśnie do Stare Wsi. Za nami Dynkman ze I światowej wojny we Studen, we Studziennej. Ja genau i sam mamy, jak widać, taki też napis Unseren Helden und tapferen Kämpfern. To już dzisiaj by taki napis nie przeżył na pewno, ale też je dziwo, że ten napis se sam uchował w takiej formie. I co ciekawe, te tabulki, co tu są widoczne z tymi właśnie wyrytymi nazwiskami tych poległych, tam pisze Gefördert durch die AGMO e.V. aus Bonn. I AGMO e.V. to było takie Verein, stowarzyszenie właśnie, które się tu angażowało i wspierało właśnie inicjatywy różne kulturalne na Śląsku. Między innymi działał tam Tobias Norbert Kyrfer, ale to przestało istnieć ostatnio. I mamy taką płaskorzeźba, mamy wojoka, mamy Chrystusa, wojok, tak myślę, co umiero. No i powstało to w roku 1922. W 1991 jeszcze powstała obok tabula ze II światowej wojny. Nie wiem, Eli, tu coś było odnowione w tym 1991. No i rok 1922, no fest znamienny dla Śląska, bo wtedy też po Abstimmungen, po powstaniach potajlowali ten Śląsk. No Studen i większość wszystkich dzisiejszych stadtteilów Ratibora, Łokrom jednej go dali my ostatnio, czyli Łokrom Brzezia, Hohenbirken, ostała w Reichu, go dali my na ten temat. Nie ostała w Reichu, ostała w Polsce. Ale Łokrom Brzezia godą. Wszystkie Brzezie do Polski przyszło, godą wszystkie Łokrom Brzezia zostały w Reichu. No, bo myślałem, że Hohenbirken, a Hohenbirken było w Polsce. Genau, to my się nie zrozumieli. No i słuchajcie, o co się rozchodzi? Tutaj mamy daty 14, 15, 16, 17, 18 tych, co polegli na frontach, no ale mamy też tutaj 20, 21, 21, no co wtedy mamy? No powstania polskie na Górnym Śląsku. No myślę, co to mogą być persony, co biły się w tej śląskiej domowej wojnie, w tej wojnie polsko-niemieckiej, bo to roztomajcie możemy mianować na zicher nie śląskie powstania, bo to oni się nie hajali o Śląsk, oni się hajali o Polska. No a z tej drugiej strony no to były Zelpszuce, obrońcy Górnego Śląska, tego Heimatu. Nie wiem, Eli, to są persony, no ale co, 3 lata po wojnie we 21, no chyba, że Kajś znodli ciało, no ale to... Nie, no to by data śmierci bardziej, genau, no, rok śmierci by napisali. Toż widzicie, jak to było, no Ślązoki po I wojnie już nie byli radzi się zaś bić w jakiejś wojnie, no byśmy zaś musieli to gadać, jak to było ze tą śląską wojną domową. No i Śląsk potajlowali, a dzisiaj po 45 roku zaś inaczej ten Śląsk potajlowali, prajecołki wcielili do nowej, ludowej Polski. Teraz stoję przed szkołą do mniejszości niemieckie, właśnie szkoła podstawowa Grundschula. Są genau przy kościele we Sudole i co ciekawe, należy zauważyć, że ten kościół jest w takim specyficznym, wczesno-XX-wiecznym stylu i co ciekawe, sam też budowali chałupy na ten styl, to będziecie widzieć.
No, widzę ją tutaj, będziecie mieć na przebitce. Ja, genau, no. No i co ciekawe, warto sobie wspomnieć, że sam rok rocznie na Uster, na święta właśnie wielkanocne. Poniedziałek, nie? We poniedziałek, ja, nocy. genau, se sam odbywają procesje konne, tak zwane Usterreiten. To jest właśnie, u nas to jest we Sudole, we Bieńkowicach i we Pietrowicach Wielkich, taka tradycja. Ja o tym godą genau przy tajliku o Ostropie, to se kuknijcie na kanale, taka całko serio o Gliwicach była, bo Ostropa do dzisiaj Stadtteila Gliwic i widzicie tam genau jak to wygląda. To jest fest śląsko tradycją. A kościół, co jest za nami, to kościół pod wezwaniem Matki Boskiej Różańcowej, wybudowany w neogotyckim stylu w latach 1904-1905. No ale nie ma to pierwszy kościół, co tutaj stał, bo przodziej był tu kościół budowany w latach 1802-1804 pod wezwaniem Zaślubin Najświętszej Panienki. To jest takie rzadkie wezwanie, nie wiem, jakieś dzisiaj jakiś kościół, jakąś farność takie wezwanie ma, no ale było i zaś pomili wezwanie a pierwej była tutaj kaplica pod jeszcze inkszym wezwaniem Świętego Mikołaja. Toż no, mają radzi tak pomieniać te wezwania. Zapomniał, że jeszcze wspomnieć, co ta pończ, co my widzieli przy kościele we Studziennej, szła genau tukej. Tako lokalno pończ kajszli, no i przyszli do kościoła Matki Boże. Boskiej, a tego żółtego w Nowych Zagrodach, co my pokazywali w trzecim tajliku, jeśli się nie myla. No i nazot tutaj szli, takie lokalne pońci. No a teraz są my na Kirchhofie, drugi Kirchhof, bo pierwszy przy kościele, co żeście widzieli, też fest ciekawe graby z takimi porcelanowymi bildami na grabach, no ale tutaj też mamy drugi Kirchhof niedaleko kościoła i też mamy stare i nowe graby, no ale najbardziej zwiedowna rzecz na tym Kirchhofie to jest krzyż uzocy tych, co polegli we I światowej wojnie. No ale takiego krzyża, takiego dynkmala, bo to krzyż dynkmal, to chyba, że jeszcze nie widział. Same bildy tych wojoków właśnie se przyjrzyjcie, są nasze miana, same takie właśnie krzyżok, Cwik, Rostek, Kotula, Kramarczyk, Kijas, Kotula i właśnie Rostek zaś. I ten krzyż, on ma data 1926. Ja genau, ze rzadko mamy szednięte. To wtedy postał. No i słuchajcie, no albo są w tych wojskowych myckach, nie wiem jak genau to się mianuje, albo Pickelhauby, fest słynne dla wojoków od Kajzra, od Wilusia. Oni bili się w tej wojnie za Kajzra Wilhelma II Hohenzollerna, za drugi niemiecki Reich. No i sam widzicie. No i sam widzicie polski napis, nie? Bo to jest pewnie jest to przemianowane. Bo jak w 26 to siłą rzeczy musiałoby być po niemiecku. Ale naprawdę ja się zachwycam tym i co to przetrwało, nie? No bo takich dynkmalów można i było więcej, no ale Czerwona Armia przyszła, Poloki przyszły, no i potem to no, że się rozwalali, ale takie coś, pieronie. No naprawdę mogę tutaj jeszcze godzinami być przed tym krzyżem i medytować. Sam genau za nami stary spichlerz we Sudole i ten spichlerz został odremontowany parę lat temu. W 2020 tak genau, a od 2012 miasto Racibórz tutaj się nim opiekuje. A sypanie powstało w roku 1821 i mianowane też tu jest lamusem. No pięknie to wygląda, fajniście, możemy sobie wspomnieć czasy, kiedy takich sypań było więcej. No dzisiaj już niewiele zachowało się, na tabulce jest napisane co poranoście na Śląsku i no teraz pytanie, co mają na myśli na Śląsku, bo ja
mam na myśli historyczny Śląsk, dolny, górny, pod polskim kierunkiem, pod czeskim kierunkiem, a oni co, nie wiem, mam nadzieję, co też tak myśleli, ale niektórzy pisząc Śląsk, myślą województwo śląskie, a wiemy, co województwo śląskie to połowa ino je ziemia Śląsko, Górnośląsko, a połowa to je Małopolsko ziemia. No bo Częstochowa, Sosnowiec, Będzin, Czelać, Żywiec, Jaworzno to nie są żadne śląskie place. A kąsek dali mamy Łopolskie województwo i jedni go dają Opolszczyzna. Nie ma czegoś takiego. To też je Śląsk w większości górny Śląsk. A dyć Łopole to historyczno stolica Górnego Śląska, tak samo jak Racibórz, to można powiedzieć, że te dwa miasta były fest wożne i były tymi głównymi miastami już od dawnych czasów. No i co jeszcze Sewerci wspomnieć, jak kilkanaście jagodoż właśnie, tak że je takich spichlerzy, no to dwa już są w Raciborzu, co najmniej 2-3 są w Bolesławiu, sam właśnie gmina sąsiednio. I no to se pozbiera z samego powiatu raciborskiego w zasadzie kilkanaście. Toż myślę, co mogli pomyśleć o województwie śląskim. Nie wiem, niech autor tabulki się odezwie. Widać tutaj w tej dziedzinie, jaki Śląsk kiedyś był pobożny. Mamy na chałupach krzyże, mamy kapliczki, mamy jakieś święte obrazy, takie malunki, mamy tutaj takie większe kaplice. No i też w ogóle fest charakterystyczne place dla górnośląskich dziedzin. Jakby nie wiem, jakby to zamianować, ale widać, co to jest richtig śląsko dziedzina. No dzisiaj Śląsk je dali tak pobożny, no już menu. Kiedyś, no niedopuszczalne było, co by ludzie we polu, we niedziela robili, a tutaj słyszymy durś, traktory, co jeżdżą ze sianem i puste, i pełne. Widać, co trochę się to pomieniło. No też musimy wspomnieć, co po 1945 roku tutaj ta ludność trochę się wymieszała. No ale jednakoż trochę tej autochtonicznej ludności nawet dość trochę tutaj no stało. Godno się, że 10% się przyznaje do narodowości śląskiej, a około tam 2,5% to jest właśnie mniejszość niemiecka, więc no ale tak, tych autochtonów myślę, co je więcej, co się do tego nie przyznawają. No i tutaj będziemy kończyć ten tajlik, jako też nasza całko serio o Raciborzu, 7 filmów, jedna ze dłuższych seriów. Jakoby to wszystko podsumować? No na pewno należą sobie podziękowania do ludzi zaangażowanych w pomoc. Czyli Ciebie. Przede wszystkim dziękujemy Ci za to, co żeś nam towarzyszyła, bo kejby nie Ty, no to no na zicher bych na jedne place nie wpadł. No na zicher by mnie nie było przy tym krzyżu, kajś tam, tu. No pokazała żeś to, co nie ma tak einfach znojść w Wenecu, co wszędzie nie piszą, ja. Ktoś, co tu mieszka, to zna. A jeszcze podziękowania też se należą do ludzi takich jak Dariusz Niestrój, który nam pomógł właśnie przy te markowickie dziedzinie. Należą se podziękowanie dla Andreasa Rima z Ratibor Oberschlesien, który podaje dalej te filmy. Należą se podziękowania do Was wszystkich, jakeż tu komentujecie mnie bardzo pozytywnie. Bardzo dziękuję Wam za każdy komentarz i za każde tajlowanie tego filmu. I cieszę się na Wasz każdy kontakt i właśnie też ostatnio, żeś spotkał synka w Markowicach. No i właśnie też go chciałabym pozdrowić, bo on tam mi napisał wczoraj, że podobno mamy wspólnych przodków, do których on tam doszedł właśnie poprzez nasze drzewa genealogiczne. No trochę personów te filmy ogląda, no to pora tauzynów na każdy film. No proszę Was, co byście oglądali, za 2 tygodnie będzie kolejny tajlik, za tydzień nie będzie, no ale proszę Was, szczególnie tych nowych, co byście do tych starych filmów kuknęli, a tych
co już ze mną są od Zowdy, no to przypomnijcie sobie te stare filmy. Mamy do końca sierpnia, do końca letnich feryjów taki tok tych filmów, co 2 tygodnie będą. Wy też na urlopy jeździcie i tak dalej, i tak dalej. Ja też będę jechał ze familią. No ale myślę, co utrzymujemy ta oglądalność. No i za 2 tygodnie widzimy się na ganz inkszym placu, no ale też na Górnym Śląsku, no ale bliżej moich placów, tak myślę, taką mam ideę. No to jeszcze się kiedyś trafimy Ja. na filmie, kajś tu we gminach z Raciborskiego Krysu. No ale to nie latoś, mono na bezrok, a ja naprawdę pięknie Ci dziękuję, co żeś nam towarzyszyła, bez te 6 tajlików, bez tego jednego. No i widzimy się we kolejnych tajlikach, a Wy też wchodźcie na Instagrama i tam wszystko, co to tam Natalia robi do jej obserwujcie mnie. tych Ja. bildów. I, no moglibyśmy jeszcze godać, no ale to nie o to się rozchodzi. No, koniec raciborskiej serii. Na zicher jeszcze, Adios, na Racibórz. zicher jeszcze tutaj byda przyjeżdżał, no ale bez kamery. Naprawdę przyjeżdżajcie tutaj. Pyrsk.